Tus ko yeej tsis paub leej twg li os. Nab Xab twg? Saib peb tau hais Yaj yom, ib tug phooj ywg yom, Hmoob tus phooj ywg na, ib tug phooj ywg peb lus Nyab Laj ib tug npam. Hnub no peb tuaj haus npias na. Cov npias pawg lug yam nej pom no ntag na. Peb tus tau. Nej saib yom, peb hais Yaj mas muaj ib tug phooj ywg mas nws uas muaj kev zoo siab tshaj na, peb cov ces muaj poj niam tej tag ces tsis tshua muaj kev lom zem, tab sis yuav tsum thaij pub rau nej nyob rau tej chaw twg tau saib. Tub hluas. Sib khib kawg na, sib ntaus tshaj. Peb Hmoob hais tias sib khib no yom. Zaum no ces chim npau taws tsawv li yom. Tsis paub them, tshawb lub xov tooj neb qhov nej pom kiag lub no ne. Peb tuaj nyob nram lab ne. Tam no niam hu tuaj. Nyob zoo npawg, koj lub npe hu li cas na? Koj lub npe li cas na? Kuv lub npe hu cas? Kuv lub npe hu tias, ua nim no ua, yog tiag tiag no ces kuv lub npe hu ua Meem Lis no. Meem Lis. Ok. Koj lub ne? Kuv lub ces paub paub lawm. Qhia kiag. Heem, xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj. Yaj. Hais tias, niaj zaum hais tias peb cov nraug Hmoob Yaj mas siab dub dub li no. Hluas nkauj tias nraug Hmoob Yaj mas siab ncaj thiab uas tham coob coob tus no puas yog? Tab sis yus puas tau ua li ntawd? Kuv mus txog qhov twg kuv tias kuv xeem Yaj no mas lawv nraug Hmoob Yaj hnov tias zoo nraug tab siab dub dub li tsis tham. Tab sis lawv puas nyiam thiab? Lawv puas nyiam thiab? Lawv mas lawv tsis nyiam, peb cov no nraug xab vum xwb. Lawv tsis nyiam. Nraug xab vum. Nyab Laj tias nraug xab vum no peb Hmoob mas ntshe mus khaws tej khib nyiab tej coj los mus muag xwb na. Nraug Hmoob khib nyiab. Tab sis koj hais li ntawd cas koj muaj ib tug phooj ywg zaum tsawg ib sab thiab? Koj noog nws seb yog cas mas, koj yog nws feem lawm tij laug. Nws feem. Tab sis koj puas paub nws thiab? Paub mas. Paub. Es nws thiab koj yog dab tsi? Nws wb ua zog ua ke. Ua zog ua ke los? Ua nyob rau qhov chaw twg? Wb ib yam li yus kuj tsis tau muaj điều kiện thiab ces wb ua nram Điện Biên xwb. Điện Biên na. Ua puag nram peb lus Hmoob hais tiag tiag kom nej paub yog tias nyob rau Moos Theeb Moos Lais yom. Moos Theeb Moos Lais nej paub Moos Lais mas nyob pem yom, Moos Theeb mas nyob rau nrad yom, nej thiaj paub ne yom. Moos Lais nyob pem ne, Moos Theeb nyob nrad ne. Tuam ntej no ne? Tsis paub. Es npe hu cas thiab? Ntxhoo, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Muas. Lawv tsis hlub li. Tab sis cas ho muaj ib tug phooj ywg zaum no thiab? Es nws tias neb ua zog ke, neb puas ua zog ke? Tes hais mas. Tsis paub. Koj tsis paub nws thiab os? Es neb tsis koom ua zog ke los? Yog thiab yom. Tus no mas phim ua niam txiv tshaj plaws lawm, yog leej twg pom hais lus tsis khawb ces tsis phim. Hais lus tsis khawb tsis phim tab sis niaj hnub tuaj haus npias li no yog mas yeej sib hlub kawg na. Li zaug muaj sij hawm rau mam coj nej rov qab tuaj saib nkawd dua ntxiv yog. Zoo siab ntsib nej li no na los. Lwm zaug peb mam li sib ntsib dua lwm zaug na.